Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Buah langkah pertama, kita awali puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala, yang mana Allah yang telah memberi kepada kita pada hari ini dua kesehatan. Pertama, kesehatan jasmani, yang kedua, kesehatan rohani. Samping daripada itu, rahmat dan sejahtera kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi Muhammad yang telah membawa kepada kita suatu agama, agama yang bermutu tinggi, lagi agama yang serba lengkap, yaitu agama Islam. Rahmat dan sejahtera pula kepada al beliau dan sahabat-sahabat sekalian. Hadirin kaum muslimin, jamaah Jumat yang ulôn tuan muliakan. Sigohlom ulôn tuan baca dua boh khutbah, rukun jih limong, baiklah sijenak geutanyoe kalon sipotong ayat suci Al-Quranul Karim, moga-moga menjadi ingatan atau nasihat dalam khutbah yang ringkas pada hari yang berbahagia ini. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, wa burrizatil jahimu lil ghawin." Maksudnya, Allah meuseudia syurga bagi ureuëng nyang peubuet taat, nyang patuh peurintah-Nya Allah. Dan Allah meuseudia neuraka bagi orang yang mengerjakan maksiat, yang ingkar peurintah-Nya Allah. Jelaslah pada ayat tersebut, kita hidup di dunia ini ada dua jalan. Pertama, jalan menuju ke syurga. Yang kedua, jalan menuju ke neraka. Neraka itu ada tujuh macam. Mari kita kalon satu persatu nama-nama neraka dan siapakah penghuninya di dalam. Ci teungku deungoe beugöt, supaya di akhirat teuma singoh, adak tatamong lam nuraka, han salah mak tatamong, ka meuho tamong masin-masin. Yang pertama kali, neraka Jahannam. Sebagai penghuninya, mudmanil khamri, ureuëng nyang piep ganja, ureuëng nyang piep sabu-sabu, termasuk agen sabu-sabu, agen ganja, teumpat geuhnyan lam nuraka Jahannam. Jadi, ureuëng piep sabu-sabu, narkoba, narkotik atau pil ekstasi, ka meuho tamong lam nuraka Jahannam, termasuk agen sabu-sabu, meunan cit agen ganja, ka meuho tamong lam nuraka Jahannam. Yang kedua, neraka Fariqah. Sebagai penghuninya, yu'dzunal jiran. Ureuëng nyang berselisih paham sesama Islam. Tameupake saboh gampông geutanyoe tameupake, saboh lorong, saboh rakueh tawoe tameupake. Ladôm bak masalah meudawa manok, ka sithon ngon thon nyoe hana peugah haba. Nyan teumpat droeneuh lam nuraka Fariqah. Oleh karena itu, geutanyoe saboh gampông harus irhamis saghir wahtarimil kabir. Hormatilah yang besar, sayangilah kepada orang-orang yang kecil. Nyang keulhèe, nuraka Wailun. Sebagai penghuninya, tarkus shalah, ureuëng tinggai seumbahyang. Ladôm seumbahyang jak bak Jumaat mantong, seumbahyang watèe hana. Nyan teumpat droe lam nuraka Wailun. Ladôm na seumayang lam sithon, dua goe lagée seumayang. Peurtama seumayang uroe raya puasa, nyang keudua seumayang uroe raya haji. Nyang lagée nyan hanjeuet. Seumayang harôh talaksanakan siuroe simalam limong boh watée. Apabila hana taseumayang, teumpat keunoe lam neuraka wailun. Saboh watée hana taseumayang suboh, meunurot bala kitab, 60 thon geuteun lam neuraka lé Allah. Saboh watée hana taseumayang, seumayang suboh, 60 thon geuteun lam neuraka. Keumudian seumayang luho. Saboh watée hana taseumayang luho, nyan saban lagée ka tapoh 1000 droe ureuëng meuiman. Óh ban hana taseumayang luho, nyan saban lagée ka tamat F-16. Tatimbak ureuëng meuiman 1000 droe. Nyoe ban brat desya kaum muslimin. Keumudian seumayang asa. Saboh watée hana taseumayang asa, nyan geutanyoe ka tareulôh Ka'bah. Ka jeuet geutanyoe keu Raja Abrahah tukang reulôh Ka'bah. Nyang keupeuet seumayang Maghrib. Saboh watée hana taseumayang Maghrib, nyan saban lagée ka taéh ngon mak teuh, ka tameuzina ngon mak teuh. Nyoe ban brat desya kaum muslimin. Nyang keulimong seumayang Isya. Saboh watée hana taseumayang Isya, Allah geukheun bak geutanyoe, "Hai hamba Lôn, teubiet lam bumoe Lôn. Bék lé duek. Nyoe bumoe Lôn, jak mita bumoe laén, pat nyang ka lheueh gata tapék-pék. Teubiet." Geuuse geutanyoe lé Allah akibat hana taseumayang Isya. Oleh karena itu, kaum muslimin, aneuk-aneuk muda bandum, barangkaho neujak barangkapat neuduek, bék neutinggai seumayang siuroe simalam limong boh watée. Seumbahyang nyan kheueh modal peurtama bak watée geutanyoe tamong lam kubu. Lam donya na taseumayang, watée tatamong lam kubu na ngon, na soe peungon. Seumayang luho idong bak ulée, seumayang asa bak bahu uneuen, seumayang Maghrib bak bahu wie, seumayang Isya daerah keuieng, seumayang suboh bak gaki. Saboh rakaat aki uneuen, saboh rakaat aki wie. Nyan kheueh nyang peungon geutanyoe, nyang laén mandum tinggai di donya. Kemudian, nyang keupeuet neuraka Zamhariyah. Sebagai penghuninya, ya'kulur riba, ureuëng pajoh riba, ureuëng pajoh nyang hareuem, teumasok ureuëng bloe buntut, nyang bloe-bloe buntut keunan droeneuh lam neuraka Zamhariyah. Teumasok ureuëng main judi. Teuma tanyoe ka jeuet keu adat lam gampông, teumasok lam kota. Asai ka malam duek bak keudè kupi, nonton gob main bola dua nanggroe, geutanyoe main judi. Meunyoe jameun watée ubit-ubit thon ureuëng main judi lam uteuen, jinoe keu ateueh krusi jiduek. Aduen nyang taroh troh 10 juta nyang le-le péng. Nyang hana-hana péng nyang gaséh-gaséh bacut, gobnyan pih hana keutinggalan. Poh 2 malam ék geuduek. Nyang Samadiyah di meuseujid, hék krek ka deungoe geuh. Kai-kai meuteurôh-teurôh. 50 ribèe sapoe nyang mantong. Alhamdulillah, droe jeuet. Ka meunang 50 ribèe. Singoh beungoh nyang bloe eungkôt. Geucok geupoh u rumoh. Geutagun lé ureueng inong. Troh bak aneuk cucoe teupajoh hareuta hareuem, kaum muslimin. Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih. Tiap-tiap daging nyang tuboh daripada hareuta haram, neuraka leubeh aula bagi orang itu. Hana até taibadat, hana até taseumbahyang, meunyoe geutanyoe masih bergaul dengan harta yang haram. Kemudian nyang keulimong, neuraka gulmah, sebagai penghuninya musirah alam zina. Ureueng nyang galak that bak peubuet zina, ureueng galak that main cewek, pergaulan bebas. Jak ulôh, ék moto. Kalon moto nyang na ureueng inong duek bak binéh, lakèe nomor HP. Makanan nomor HP, hideh SMS keunoe, hinoe SMS keudeh. Akhé bak akhé meurumpok di Lhokseumawe bak Ustaz Bali. Kali nyang keu lhèe meurumpok, ék bak hotel. Nyan teumpat droeneuh di akhirat lam neuraka gulmah. Nyang keunam, neuraka syakawah, sebagai penghuninya uququl walidain, ureueng dosa bak mak dan bak bapak. Beungéh keu mak, talakèe modal tamah keu geutanyoe bacut, han geutem bi. Beungéh keu bapak, nyan teumpat droeneuh lam neuraka syakawah. Ingat jasa ibu, ingat jasa mak. Dengan doa mak dan ibu, dengan doa ibu dan bapak, berhasil tapeugöt rumoh permanen troh dua tingkat. Dengan doa mak dan bapak, berhasil taduek Kijang Innova. Dengan doa mak dan bapak, berhasil geutanyoe tabloe moto Avanza. Wabil walidaini ihsana. Berbuat baik oleh kamu kepada ibu dan bapak kamu. Ingat jasa ibu dan ingat jasa bapak. Apabila droe durhaka kepada mak, durhaka kepada bapak, teumpat droe lam neuraka syakawah. Nyang ketujoh, neuraka Hawiyah. Sebagai penghuninya, pemimpin yang tidak adil, pemimpin yang curang. Oleh karena itu, wahai pemimpin, laksanakan tugasmu sejujur-jujurnya. Wahai pemimpin, laksanakanlah tugasmu seadil-adilnya. Ingat, pada sewaktu-waktu nanti kamu akan menjadi rakyat biasa. Oleh karena itu, para pemimpin, laksanakanlah tugasmu seadil-adilnya. Tujoh macam neuraka nyang ka lheueh lôn jelaskan serta asoe jih. Teukeudi na calon, meunurot neudeungoe na calon lam kawan nyan lam tujoh nyan, na jalan keuluar. Kiban jalan keuluar? Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah cinta kepada orang yang tobat. Allah cinta kepada orang yang bersih zahir dan batin. Jadi na geutanyoe calon nyoe kita tobat kepada Allah. Moga-moga kita bahagia hidup di dunia dan bahagia di akhirat. Ingat lôn, ingat lôn geupeugah lé Abu Kemala. Bandum meunyoe katuri Abu Kemala. Lôn watée ubeut-ubeut, pat mantong Abu Kemala dakwah na lôn dikeue. Lôn ba polpen, lôn ba keureutah, lôn tuléh peue nyang ka geupeugah. Kiban geupeugah nyan? Ho Teungku Bandum. Teungku Mubloe yoh mantong péng dalam beb. Meunyoe hana lé péng lam beb, hana lé tamubloe. Ho Teungku. Keu kupeubuet amalan, yoh mantong nyawöng lam tuboh. Meunyoe hana lé nyawöng lam tuboh, hana lé na ibadat. Ho teuk bandum. Teungku mubloe. Yoh keudè gohlom itôb. Meunyoe ka itôb keudè, hana pat lé tamubloe. Ho teungku bandum. Teungku tobat keupada Allah. Yoh gohlom geutôb pintoe tobat lé Allah. Meunyoe ka geutôb pintoe tobat, kaum ayah, aneuk muda bandum. Hana pat lé tarukuk, hana pat lé tasujud, hana pat lé tarhôi ie mata lakèe amphon bak Allah. Pintoe tobat ka geutôb. Meunyoe mata uroe ka teubiet dari barat ilôn, timu kaum ayah. Hana lé tabeuet jaroe lakèe amphon bak Allah, pintoe tobat ka geutôb. Oleh karena itu, jinoe pintoe tobat mantong teuhah. Yuk kita tobat kepada Allah nibak segala dosa. Amin. Allahumma amin, ya rabbal alamin. Tujoh peukara nyang ka lôn sampaikan, moga-moga manjadi ingatan atau nasihat dalam khutbah yang ringkas pada hari yang berbahagia ini.